Tautaiga e Samoa I whiau mga luenga o le aso a tali mawai. Mahalo le ngā lulue, whaafitai le whaatoatoa. Samoa e le atunu pele, o mai a tātou Tapuaiga whaatasi le atua I le nei Afiafi. Vivia tuia o tau ia Yehova, a wae le lei lava o ia, a wae whaavavau lava lona alofa. Se o tātou tatalo mo le nganga pa I. A whio mai a nganga pa I ae, e te tautoa lua le Tapuaiga Samoa I le nei Afiafi. Na ia anga wa ai ona mātou whaia mea umalava. Ma ia whasilisili na ai lo lava vi inga. Nei e o atu I le whaavavau lava. Amen. O le whaitauina o le awhionga pa ia le atua. Mai le whiangainga tuai. Lua Samuelu o lona mata upu sifulu ma le lua. Whai upu mua e whaangata le sifulu ma le whaa. O te whaitauina le whai upu sifulu ma le lua. Sifulu ma le tolu. Ma le whai upu sifulu ma le whaa. Whaafonga maia. O awhionga pa ia lo tātou utua. A wā oena e whaiwha lilo, a wāu, o te whaiale nei mea I luma o Israelu uma I le mumu o le la. Ona whai mai ai leo tā vita I ana tano, wa wanga sala lava I le li. Wa whai atu nā tano I a tā vita, wa ave e se ina la wanga sala e le li. E te le oti ai. Nā o le nei, wa e whātupu mai le ino e ita I le li I le nei mea. O le mea lea e oti ai lava le tama o whanau mai I a te oe. A manuia mai le atua I le tātou whaitau, whaalongo atu I lona wheta lai mai. E hala ia nā whionga pa ia. Tu mau I a te ia lona lava vi inga. Nei e o atu I le whaavavau lava. Amen. O le launga I le suafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo ma le atua le anganga pa ia. Amen. Maua le matua o le launga ma le tusi sa whaitauina ma le whiangainga tuai. Lua le Samuelu o lona mata upu e sifulu ma le lua, se vaenga o le whai upu e sifulu ma le tolu, o te whaitauina. Wa ave e seina lauanga sala e leli. Wa ave se ina lauanga sala e leli. Au tu o mawhauwhaunga le nei Afiafi Samoa ma lau whaafonga. O le atua, o le alofa lava ia. O le atua, o le alofa lava ia. O te manatu Samoa ua matua atumu le nei tusipa ia I whaupunga lava tau le atua lava ia. O le atua malosi. O le atua alofa lava ia. O le atua fuā. O le atua moni e toa tasi. O le atua e pa ia. E tele ngese lona toa sā. Tele vavi lona alofa. Ma o le atua lava o le alofa tu noa. O nei mau whaupunga Samoae. Ua whaalia mai ai o le nātura tu mau leo lo tātou atua. O le alofa. Samoa e te tau na tātou tau whailangona ifo le anganga whaafitai. A wāolo nā alofa, e leo se alofa ua whaapita o nāo I utaia. Po se alofa ua tusi lima nā o le au kerusiano, o le ailava lea. Wa leo se alofa foi ua tu sao atu nā o e popoto ma te tele le tamao a inga, o le ailea. A o le alofa ua o fia ai tangata uma, pe a mio le anga, pe a mio le lei. E le aloi lava le alofa o lo tātou utua. Samoa le atunu pele I le nei Afiafi. E mawhai ona tātou whamaunia le nei manatu I le atua. Pe a tātou whaitau ma mawhauwhau I le tupu o tā vita. E le tasi se anga sala na ia whaia I luma o le atua. Na anga sala I lona tu ina nau I a pāti sepa. Na anga sala I wa muli lua.
O lona mulilua na ngasala ai lona faufauleanga. O lona faufauleanga na ngasala ai lona fasioti tangata. Ui lava la Samoa i na onga mamatu i amea na whaia le tupu o tāvita. Whai mai le au na momoli e nā tano e whai mafofonga o le atua. Wa ave se ina e le li i lauanga sala tāvita. Samoa ma lau whaafonga mai le nei Afiafi. Po ala watu langa to i lalo le nei tupu o tāvita. Ai na ia matuala ngona le anganga o le salamo i le mea wa ia whaia. Wa ia to tuli ifo o matatalo. Le li ie au mai se loto mamaa moa. Ia whaafou se loto mau i tutonu i atea. Awane e lafo ina au pe ave se ina lo wanganga i atea. Ia e whaafo i mai lo oli oli. Ma ia e ta ofi maua au i le ola tanga o le fia. Ma ia vea lea ma mea e pese fia ai lo lau whaiva i le ami tonu. Au wau o whaapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi. Wa ia au mai ailo nā tali e toa tasi. Na ia le whano se tasi e whātua tua i a te ia. A ia maua le ola e whāwawau. Sa moa le atu nu pele i le nei Afiafi. O le tuina mai o le nei tala i le tupu o tāvita ma le tamai tai o Pātisepa. O se awa o ngā tele lea mo i tātou uma. A o se lu i tau tāua telefo i lea mo Samoa nei. Ma Samoa i atu nuu e mamau. A whai wanga sala. Tau i lea tua o lau pā o whau sala lo na manga. A lofa wha maa ngalo le tangata anga sala. Tātou vivi atu i lea tua i lona vi inga e luas fulu ma le wha. Luas fulu ma le wha le vi inga o lea tua.
o le tatalo o le whawhatai, whātoi senga, ma momoli o tātou manao i lea tua. Tātou wifo ma tatalo i lea tua. Lea tua alofa lava la ua fio. Mātou te ioe ma talitonu, e le lava le ngangana e tau wha matala ai lo alofa mai le nei atunu o Samoa. Malo pule lo wanga le lei. Wa ifo fe au mga luenga sa whenga iai. Whawhatai lea tua i lau taitainga, ma lau leo leonga i le soifua o le nei atunu. Whawhatai lau tala i le lei, wa whaatala le lei na i Samoa atoa. Whawhatai lo wanganga pa ia, o lo whai mawhisosoani a Samoa i le aso ma le aso. Whawhatai a Yesu Keriso, na ia ta pena ina le wha o le tanga mo Samoa, ma le lalolangi atoa. Lea tua o lea lofa lava la ua fio. E ui ai na toa tai le fōlaunga Samoa i le nei Afiafi. Ai mātou te tau tino lava i o luma. E lima le ma lava i mātou le wāwhea ngai ai ma la ua fio. Lea tua ai. Wha pale mai lo wa lofa lawe ai. E mā ngalo ai le nei atunu i anga sala umalama. Ta mā ai. Alofangia le whainga malolonga Samoa i le pō wa ngai mai ma ona whaingita. Mātou talo i a whamanuia i tama whanau a Samoa i so se tafa o le lalolangi. Mātou wala i no whuanga, whiloa i o luma i a mātou talo. O ai o whanoa noa ta maae, wha mawhana ina e lo wanganga. O ai o mamai, wha malolo ina i laulava pule e whaito tas. A o le manuia ma le file mu o lau o fio le atua le tama. Le lofa sili ese o Yesu Keriso le li faul. Le mafutanga mawhana ma oia nganga po ia. Tu mau mai lea i o mātou lunga ma lunga o lau whanau whātua i Samoa nei ma le lalolangi atoa. Nei o atu i le whāvavau lava. Amen.